Senina ras turang kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto guna renungen PJJ-nta minggu enda, ertoto kita. 79 tahun gerejandu GBKP njayo i bas tahun enda, Bapa. Enda kami anak-anakndu ngawani perpulungen GBKP i bas Runggun Kesatria, perpulungen Pinang Baris, terus dingen terus erlajar, gelah kami tetap i bas proses nuju kedewasan, i bas pertendin, i bas kiniteken seh ku tingkat kedewasan Kristus si serta. Ajari kami, Bapa, maka malem ate kami nggeluh, bertumbuh, berbuah, erguna keberadaan kami. Bas Kristus Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Turang ras senina, nande bapa kekelengen Tuhan, erpalasken bahan ogen PJJ-nta i bas minggu enda si enggo sioge i bas jabu-jabuta masing-masing, 1 Korinti 2 ayat 13 seh 16, tema PJJ-nta nina dewasa kegeluhen pertendin. Dalam konteks 79 tahun GBKP njayo, kita, kam, aku, ngawani perpulungen GBKP. Tentu mehuli positif kerina kal kita setuju kerna konsep ras praktek njayo. Adi enggo ka kin oratna njayo, sebab adi contoh asuh-asuhen dua gendangna, sada adi langa patut ia njayo, ipejayo, e banci lit kekurangenna nandangi si anak. Sebalikna pe, si peduaken adi enggo paksana njayo anak asuhen e, tapi lalap langa njayo, banci kang berdampak la terjeng man si anak, tapi pe man si indung. Kurang lebih turang ras senina, maka gerejanta GBKP ras melala ka gereja-gereja si deban i bas negaranta. Situhuna menurut catatan sejarah, dalam tanda petik, terpaksa arus njayo. Kai erkiteken suasana politik dunia sekitar Perang Dunia Kedua, maka Belanda pe paksa si talu ban Jerman, janah enggo iidah sekutu pe nandangi masuk ka, termasuk ku negaranta Indonesia si ijajah Belanda kin paksa si e. Penginjil misionaris NZG si paksa si e mimpin, koordinir gerejanta GBKP ngidah situasi si e enda arus ipejayo enda GBKP. Mungkin man bana kin pe lit kari resiko, tapi bagem turang ras senina, mulai tahun 1939, dalam rangka memandirikan GBKP, iutus me dua kalak guru Injil ku Seminari Teologi i Sipoholon guna jadi pandita. E me guru Injil Palem Sitepu ras Thomas Siberro. Semaka i bas tahun 41, tepatna tanggal 23 Juli, jem sidang sinode si pemena GBKP i Sibolangit terbentuk, terpilih pengurus pemimpin si gelar Moderamen GBKP si pemena yang tidak berasal dari penginjil, tapi alias orang GBKP sendiri. Dem alu kekurangan, keterbatasan, baik dalam hal sumber daya SDM, langa bo piga kal paksa si pandita isampati guru Injil, langa bo piga klasis paksa si e, termasuk serayan si deban, Ngawani perpulungen anggota GBKP pe langa upiga, pemahamen kerna teologi, kerna uga kiniteken e pe. Termasuk soal finansial keuangan, tapi bage. Turang ras senina kekelengen Tuhan, tanggal 23 Juli 2020 si reh enda, tepatna genep me 79 tahun gerejanta kita njayo. Kai makna si banci sibuat bahwa arah pengogenta 1 Korinti 2 ayat 13 seh 16 ndai, maka sada poin si penting kal, si utamana jadi palas perenungenta, bahwa ikataken i bas ayat 13, Rasul Paulus ras teman-temanna nerangken kebenaren pertendin man kalak si enggo dewasa pertendinna alu kata-kata si iajarken Kesah Dibata, labo alu kata-kata si iajarken kepentaren manusia. Soal hikmat Allah, kepentaren Dibata surgawi ras hikmat dunia, hikmat manusia, kepentaren dunia. Maka si penting i je e mekap soal peran Kesah Si Badia, pendahin kuasa Kesah Si Badia, Roh Kudus, Roh Allah yang bekerja i bas Rasul Paulus, bage pe i bas perpulungen. Seh maka kebenaren pertendin e pe banci seh, la terjeng kena, tapi kena dingen seh. Ertina turang ras senina, erkiteken sada channelna bage kira-kira. Sada kuasa i je si erdahin, gegeh yang bekerja. Roh Kudus, sama-sama Roh Kudus yang bekerja. Ibaratna lit sada biakku percekurak, jumpa aku ras sada kalak si langa kutandai kal. Baru denga kami sitandan, tapi erkiteken ia pe lit biakna percekurak, biasana erkiteken sada sinyalna, sada frekuensi, minter pedas kami nyambung e. Bage, adi Kesah Si Badia e lah sama-sama yang bekerja di tengah perpulungen. Kerna kegeluhen pertendin e pe reh dewasana ia, janah adi lang, adi la lit Kesah Si Badia, Kesah Dibata, e kebenaren Berita Si Meriah si isehken Rasul Paulus, si lang-lang ngenca akapna, la ngasup ia ngangkasa pe ka ngalokenca. Janah ikataken terdauhen ayat 15, maka kalak si dewasa pertendinna ngasup ertimbang kerna kai pe anem la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia. Sabap kai? Sabap i bas kita lit kap perukuren Kristus. Ayat 16 nina Rasul Paulus. Turang ras senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bagem i bas 79 tahun kita enggo njayo mandiri, bukan berarti segala sesuatunya kita sudah berdiri sendiri total penuh. Sebab sieteh, ya, 79 tahun njayo, 130 tahun umur usianta, umur GBKP, tetap denga nge ijah ije melala nge bantuan, dukungan, penampat dari luar GBKP, dari lit denga arah Belanda nari, kerjasama, lit kang arah pemerintah nari, arah negara. Tapi si maksudken e mekap kuga gelah memang i bas njayo e, ya, prinsipna kita sudah mampu mengenali dan menerima diri sendiri, juga mampu menerima keberadaan orang atau pihak siapapun yang ada di luar diri kita, mampu mengarahkan hidup tidak hanya ke dalam tapi juga keluar, dan mampu berpikir serta bertindak mandiri, la bergantung lalap man pihak ataupun orang lain. Maka turang ras senina kekelengen Tuhan, lit bas kita perlu perukuren Kristus. Ja Kesah Si Badia erdahin, adi sioge Pilipi 2 ayat 5 seh 11, ikataken bahwa uga perukuren Kristus Yesus e la pertahankenna hal-hal si patut ipertahankenna. Ia Dibata, Ia mulia meganjang, tapi la pertahankenna. Dia mau mengosongkan dirinya, datang ke dunia, lahir jadi manusia, em Yesus. Ertina, bage me pe kalak si enggo dewasa, ya, la pertimbanganna, la njulmit-njulmit, dangkal-dangkal, meter-meter, meros, mekarus saja. La keegon, keakun, keegoisan, status quo, posisi, jabatan, pangkat, kebayaken, tingkat pendidikan, status sosial masyarakat, la e si iagahken. Ya. Tapi gua nggit ngasup mengosongkan diri, pesilahang bana. E maka teridah je kiniteruken ukur. Teridah Yesus bagi sekalak juak-juak. La ia erdosa, tapi ipeseri ras manusia si erdosa. Lit je prinsipna juak-juak ngelai, labo ielai. E maka i bas si e turang ras senina, mari pelayananta tetap sidalanken i bas situasinta genduari enda. Anem pe terbatas dan cukup berat. Selaku serayan, jauh lebih berat gundari tanggung jawab pelayananta. Erkiteken la idah tantangen e, adi idah dahndu lain kami, la idah COVID-19 e. Janah turang ras senina, perukuren Kristus e cidahken bahwa ia dem pengorbanen, kesetian. Kalak si dewasa tentu beda kal ras bagi katakenlah seorang bayi. Adi anak bayi dahndu, jam piga atena perlu ia minem, tah jam 3 pagi-pagi e kin pe, bas pikirenna, ukurna, aku harus bisa minum ngenca. Labo ukurina, nandena mungkin ngantuk, enggo madat, latih, capek, labo ukurina. Tapi itulah seorang ibu, ya, artinya orang tua, enggo jauh lebih dewasa. Berbeda sekali dengan anak bayi, anak kecil. Ya, ada pengorbanan dan tetap setia. Si berikutna turang ras senina bahwa siidah pe kalak si dewasa, ya, ngasup memakan makanan yang keras nake. La bubur saja. Maka la bagi anak sekolah minggu min lalap keritekenta. Atena, ya, nyanyian yang gampang-gampang, cerita yang banyak dongeng, humor, lucu, ya, dan seterusnya. Tidak salah, tapi jangan sampai di situ taraf iman kita, harus lebih tinggi, lebih baik lagi. Janah ikataken pe turang ras senina, orang yang dewasa adalah orang yang terbuka, yang orientasinya keluar dirinya, memperhatikan kebutuhan orang lain, tidak egois. E maka uga gia sekali beratna situasita paksa enda, tetap bersyukur. Paling sedikit kita masih bisa melihat kita diberkati Tuhan setiap hari. Tidak berkelebihan hidup kita, tapi tidak juga terlalu berkekurangan, tetapi tetap cukup. Itulah tanda kedewasaan. Sekalipun ada banyak yang bisa menjadi alasan kita mengeluh, tapi kita tidak terlalu mengeluh. Bahkan tetap mampu menjadi berkat bagi orang lain. Tanda kedewasaan, saudara-saudara, turang ras senina, lit masalah tidak gampang menyerah, tapi terus berjuang, tidak gampang terombang-ambing kujah kuje alu angin pengajaren si sesat. Bagem turang ras senina kekelengen Tuhan, terus kita menuju kedewasaan si serta, sebab tidak ada dewasa yang sempurna. Mari kinitekenta semakin bertumbuh, semakin erkiteken uratna reh bagesna, erbuah, erguna keberadaan geluhta. GBKP termasuk i bas runggunta enda. Tetap semangat, salam sehat, mejuah-juah kita kerina. Amin, ras kita ertoto. O Tuhan, sampati Kam kami ngantusi dingen ngaloken kataNdu, maka arus teridah reh turahna kiniteken kami menuju tingkat kedewasaan Kristus yang sempurna. Reh dewasana pertendin kami teridah, uga kami ncibalken geluh kami. Tuhan, sampatiNdu kami ngawani perpulungenNdu GBKP, gelah teridah la sia-sia 79 tahun enggo njayo. Pasu-pasuNdu geluh kami, kesehatan, pendahin, usaha, pasu-pasuNdu orang tua kami si enggo lanjut usiana, pasu-pasuNdu si lit bas pergumulan sakit penakit, Bas proses pengobaten, perawaten, tah pe pemulihen, Nande Stephen beru Sebayang, Nande Nusa Indah beru Purba, Nande Jusuf beru Ginting, Nande Sakti beru Pinem. Bapa Rika Bangun ras Nande Rika beru Ketaren, Nande Anton beru Bangun. Kekelengen Tuhan, Bibi Ria beru Tarigan, Bapa Nomi Ginting, Nande Enni beru Sebayang, Bapa Rosemary Ginting. Bage pe nora diaken kami Nande Jonathan beru Saragih, mungkin irawat denga rumah sakit, Nande Sabarina beru Sembiring, Nande Gita beru Tarigan, Nande Freddy beru Ginting, Pertua Bapa Oni Keloko, Nande Hartina beru Tarigan, Nande Erla beru Sembiring, nora diaken kami Nande Kiran beru Sembiring. Bapa Herdinan Ginting, Nande Anta boru Pasaribu, Nande Benny beru Surbakti, Iting Miro, Bapa Herlina Sembiring, Bapa Anto Sembiring, anak kami si enggo banci mulih rumah sakit nari, Christian Ketaren bas proses pemulihen. Tetap pasu-pasu Tuhan, pengurus PJJ, Pertua Diaken Emeritus Pandita, sampati kap kami. Enda me toto pengarapen kami, Bapa. Terpuji termulia gelar, i bas Yesus kami ertoto. Amin.